E pisina akuátiko olímpiko a wòrdu poni na prueba despues ku natashon a hasi su pruebanan, a kambia kos i pone torneo di waterpolo entre kuater tim di Brasil. I tur kos tabata positivo. Asina ku kompetensia di natashon terminá, lo kumsa ku e knockout stage di waterpolo dia dieskuater di ougùstùs den Weganan Olímpiko. I Federashon di Karting a organisá kompetensia di Point Series na Bushiri Karting. E di dos Point Series no konta ku e mesun kantidat di partisipante manera esun prome, pero tabata interesante. Esaki ta di dos Point Series pa e aña aki, ofisial, i manera bo di e karta ta bini dilanti, hopi entusiasmo, hopi mucha nobo na word skywalker kareda di kategoria di baby, di kual ainda nos falta tres baby mas pa bini ku awe ya lastimamente nan no a logr'é, pero total esei ta loke nos tin oki ku e futuro ta hopi briante pa den karta. Bo mira e entusiasmo pa e babynan bo ta yama nan a krese? Sí, den ultimo seis luna aki el a krese inmensamente, nos tin seis di nan, kual ta un hopi bon mes. I p'esei nan bo siente spesial pa prepara nan trena, kon e ta? Sí, korekto. Aki nan den momento aki kada tim, kada kapitan di tim a disidí di tuma un mucha over huntu ku e mayor, anto e nan nos ta keda guia nan den e kaminda, e proseso pa kuminsá. Despues di e baby, e kategoria mas altu ku ta sigui? Despues di baby ta bin e kadet, ora ku e mucha ya a desaroyá kaba di su di su tres aña pa su sinku. Tabata den kadet anto ya nan e chasis ta bira un tiki mas grandi, e motor ta bira un tiki mas grandi, e skills ta bira ta pidi mas di mucha. Anto p'esei nan a kuminsá ku nan pa nan por tin e base pa yega einan anto djená e stap mes pa bai grandi ta kuminsá. Si, despues di kadet e ora ya ta mas ariba kaba? Si, kadet ta bin junior, si junior ta bin e kategoria di seniors ku ta bira grandi pero ya kaba den junior ta un kategoria ku ta hopi hopi prominente bo bisa. Junior tin poko hopi mucha ku ta sobresaliendo kaba, no? Si, si, den junior kaba ta hopi di kual nos a yama nan ku ta e rookies, right? Hopi bon piloto den nan kaba. Bo no por deskartá yun di nan tur riba kada un ta un kampion kaba ke men ta simplemente the best men will win. I esnan mas grandi tin un challenge den nan mes? Si, den grannan semper ne bo sa ku semper den nan nan tin un kon di regla un ke otro den karera anterior òf di un djadumingu ku a bin train mester un a pasa otro enton ya awe ta e dia pa wak Loke ta tin trae un luna pasá, awe nan ta bai wak kita kiko. Direktiva mes bayendo den e bon kaminda? Sí, e direktiva bayendo den bon kaminda, ampliando dia pa dia mas ku mas hende, hopi mas hende ta entusiasmá pa traha i nos ta den dje. Nacional Washington i River Plate a topa den nan ultimo wega di kampionato i ambos ku oportunidat pa bira di kuater klasifikado pa semifinal di nos futbòl. Den un wega ku hopi nervio i bon arbitrahe, ambos ekip a haña vários oportunidat di gol pero por a mira ku nervio tabata hunga un ròl. Tabata Nacional Washington ku ta sa di anotá na dos okashon pa logra viktoria di dos uno i ta akumulá bintishete punto i ta un pia den playoff semis final. Sperando riba e wega Bubali kontra Dakota. Un viktoria pa Bubali nan lo pasa pa semifinal ku un empate òf derota Nacional Washington lo pasa pa semifinal. E Aruba Bank, e banco cu ta hiba bo Weganan Olimpico, ta recorda tur amante di deporte y televidente cu falta solamente 91 dia pa e gran apertura na Rio. Y no lubida, mañan ta dia di Kentucky Derby, mire aki na ATV, cunsando ya pa 12 or di merdia tur informacion di loke debe pasa dia Kentucky Derby. Rami?